Ne düşünüyorsun? Bu nasıl olmuş böyle ya? Allah doldu. Burası İGA kampının otobüslere bindiğiniz terminal bölgesi. Geçiş yok, geçemezsiniz. Yüzmeyi biliyorsanız geçebilirsiniz. Yüzmeyi biliyorsanız geçebilirsiniz usta. Arabalar pert. Hadi uzaktan. Buradan mı abi? Evet. Ararız abi şimdi kurumsalı. Kurumsalı ara abi. Yürü abi. Abi bir saniye. Yürü. Yürü abi. Berat geri gel.
çektirmezse falan diye.